Faipule faamalo. O lou tofi o le tootoo ma le fue. O le leo le itumalo. Faafetai mo auala galue. O sou leo faatauvaa e fai ma sui o sia ma se taulealea tautua ia Hold up, hold up. Faipule faamalo. O lou tofi o le tootoo ma le fue. O le leo le itumalo. Faafetai mo auala galue. O sou leo faatauvaa e fai ma sui o sia ma so se taulealea tautua ia lalafaga. E le iloa mai e Beyonce le faigata o lenei olaga. E usu i le taeao pua ma le amo. E asi nai mea fafaga. Foi ma fafagu lau tama tui o le laa i le maumaga malie i le lagalaga maau ai le i malamalama. Taunuu atu i uta. Hold up, hold up. Koko talo popo fai. Ka se le manuia. Se i male se fululua. Fa i le le fiafia mai mauai. Fangupia. Oi le fanoga mai. O le aso manatu. Fai mai sau fika. Fai mai le Tusi Paia. O le aso na e faia. E tatou te oli oli ma fiafia ia. Hold up, hold up, hold up. Amata o le lafo. E le te atu le pogisa. Se i fai se galuega. E ave o le la. Ua amata ona sinasina i fo le afo i le palapala. Ai fai nei mea uma ma le le fiafia. Pei se ata faasolo. Taamilo i si o mafaufau. Le ula le una ngao ia o talo. Faiga le salagatau. O o nei talo taloga i fai tatala lo le soatau. Ai se i o mua ina pingi e lau whanau. Ua o tomanatu. Pena silia na o mai lua fai sau malologa. Ala mai le pili a pitu i le lana mo se taaloga. Pe soloa i le pase la mai sa le lologa. O le fanoga mai, o le aso manatu. Fai mai sau fika, fai mai le Tusi Paia. O le aso na e faia. E tatou te oli oli ma fiafia ia. Hold up, hold up, hold up. Ioe, fai mai le Tusi Paia o le aso lenei, na faia e le Atua tatou te olioli ma fiafia i ai. Ioe, auā o le aso Faraile o le aso faaiu foi o lenei vaiaso sa e fitaituga mai ai le tele o galuega sa fai ma faapulonga i lou mafaufau. A o tau ma fai mai le malulu o matou foi nei i Niu Sila nei. Ioe, viia le agalelei ma le alofa o le Atua. Ia, o lea foi ua mafai ona tatou toe fetapa'i ma tatou toe feiloai foi. Ia, i luga o peau galugalu o le ea, i luga foi o upega o faamatalaga, api o foliga, ia, e tauala atu i le tautua ma le auaunaga a le matou Blue TV. Ia, e le gata i lea, o le tautai ae ma Asiata i lenei foi vaega o le afiafi ina ua 32 minute ua tea ai nei, ia, le afa o le 5. Ioe, tea laitiiti le afa o le 5 e matou i Niu Sila nei, ia, ua amata foi ona pogipogi mai fafo ua tau le manino atu lau vaai, ia, i le maluelue solo mai o nai ou niukuma uumi la e tuu mai mai fafo. Malo le onosai, malo le pale, malo foi le faatoatoa i lenei aso, e a mai? E a, sa e faigaluega, oe lea, lea e, ioe, uma lava le vaiaso e tau usu usu e tago i le telefoni e vili mai, ioe. E a mai lenei aso? Ia, ia, sa faauma lenei aso i tulaga o galuega fai pe leai e le i faaumaga le galuega. Malo lava le onosai, malo ia te oe le faatoatoa. Ia, o le aso Faraile lenei, o le aso mulimuli o le vaiaso, e i ai le talitonuga, ia, sa faapena ona taitaitama le Agaga Paia o le Atua mai lava i le amataga o lenei vaiaso, ia seia aulia foi le faaiuga o lenei vaiaso le aso Faraile, aemaise la outou ia mafuta mai Amerika ma Amerika Samoa. E ou te iloa o le tou aso tofi lenei. Lona uiga, toe tasi lava le aso mo le auvaega lea e faigaluega foi lele aso Gafua i aso Faraile. Aua leaga e tasi le aso e muliai ai aso i le faasologa o vaiaso, ese mai ia tatou i Niu Sila, Ausetalia ma Samoa nei. Ui o lea, ia, e oo i ai se tatou faatalofa ia te outou i atunuu e mamao atu ma fafo atu o matou i Niu Sila nei. Ae i le agaga maualalo, faatalofa atu ai i le polokalame a le Tautai Ae ia te oe lea e te maua mai le tatou polokalame. Ioe, oe lea e te silasila mai. E a mai lenei aso? Ia tautai ae. Aua o le ala lea na ala ai ona ou naunau e faailoa le polokalame lenei i le tautai ae. Ia aua leaga o le valaau lea a, po o le taumanuo foi lea a nai toeaiina foi ia lea e filiafa i uta i le paumatu, i afioaga foi ma, aemaise la le taimi lea e ae atu ai se faatamasoaliiga. Ia, e tilotilo mai lava toeaiina i le iila atu o Moaau lea o nai tautai o le gataifale, ua alu le aso o faalala. Ae ona piu ma ni i'a e maua. Ia, vaai la e tifa atu lava lea tautai ae valaau mai nai toeaiina, tautai e! Ioe. E iloa gofie lava la le tautai leaga maua mai lana i'a, ioe, e ea mai luga ma valaau mai, ia, malo le tapuai. Ae a faapea la e valaau atu foi lele, tautai e! Ae la e ua matua matatupa lau makaka, lau matatao foi lele na o amu amu mea na tafaga i tai. Ia o le a le mea o le a maua? A, ui o lea, ia, ofo alofa ma faatalofa atu Asiata ma le tatou polokalame o le tautai ae ia te oe i lenei vaega o le afiafi. Sa ma le avea Samoa, ia aemaise foi o ou mamalu sauee, o ou paia e le popo, o ou pa e le solo, nuunuu atu faatini o tausala. O le aso Faraile lenei, e i ai foi le talitonuga, ia, o le a e le tau paopaoina i se faamatalaga, ioe, sua faatuli, ia, paia ma mamalu foi o Samoa, ia, i le tulaga aoaotetele, ia, aemaise foi o nisi foi o tulaga faaleaganuu, faale-Malo, ae le gata i lea o paia faale-Ekalesia, ia, nuunuu faatini o tausala, e le au i ai se faamatalaga. Tatou fai mea vavave i lenei vaega o le Aso Faraile leaga ua tau sau foi le malulu. Ui o lea, ofo alofa ma faatalofa atu ia te oe. Feoi o le talalelei aemaise foi o nai au uo faafeagaiga. Ese le toatele o au uo faifeau. O tou tatalo ea po o le mea ua matua mamulu le toovae. Talofa i nai faafeagaiga. A, ua tau foi ma outou tulaga foi o lo o vevesi mai ai Samoa, ia le gata foi lea, o gasegase foi lele a Malo. O la e tau fofo ma tau saili. E i ai lau tala e fai na ma talanoa ma le isi au uo, fefe pe aga ni gasegase e fofo faavailaau akau foi lele. Ioe, fefe pe aga ni gasegase e au la i ai le malosi o tama foi ia lea e sue fofo. A, ke lologa ua leva na, ua leva na maua le, ua leva na maua le afu, ua leva na TN. Ia, ae ui o lea, e i ai le tatou update manaia, lea faatoa maua mai le tatou tala mai Samoa, tulaga foi lea sa tatou patipati taoto ma taputapuai e tusa ai foi o le iuga o le faamasinoga lea sa faagasolo i le aso lenei. Faatoa uma nei lava na maua mai le iuga, ia ma le tulaga o le tala update. Ia ae amata loa ma le tatou tautai ae. O le mea la lea, ia, aua la e te popole, fai sau ipu kofe, ioe, matuai tau ai i ai nisi pogi kofe se fa. Ia ona e olioli mai laia lea o le a tatou vagevagea, ioe. Fai mai le faatusa a le tuafafine a Marietta lea na aumai tatou tala fou mai Samoa, le Samoa Global Media, a, pe faapea le mafiafia o pepa na tolaulau atu nei. Lea ua ia au. Ioe, a kou makamaka la i lau tolaulauga atu nei i o pepa ia, aua la e te alu ese. Faatalofa atu ia te outou le i luga o le tatou api o foliga aemaise foi le tatou Facebook Live, Blue TV, ia le gata i lea o le tautai ae, like, love and share. Se i foi la e sau foi lava e ke vaovao mai luma o le camera, ma e soso ese, share camera. Ngā foi fia makamaka le toeaina. Se o uiga leaga ia ke mana'o au ke iloa atu oe, o lea au ke iloa atu oe. Faatalofa atu i le toatele o i latou i luga o le tatou polokalame, uo ma paaga mamae. O nisi nei o vaega o le a tatou talatalanoaina, na ona update atu lava. A o le aso lenei, ua i ai lau malo faaaloalogia. O le tagata foi, ia, e le se tamai tagata. Ioe, o le toeaina o toeaiina. Ioe, o le a outou silasila lava foi i ai. Ia, ae tou te matea mai po o fea se mea sa e silasila muamua ai i le tagata lea o le a sau ma te toalua atu. Se i matagofi la e popo faalelei lava. Ia, nai iuga foi na i ai tulaga o tala mai Samoa, ia ae le gata i lea, o mea o lo o tutupu i totonu o si o tatou atunuu nei. A o ia o se tasi o tagata o lo o taiulu i le polokalame foi lea ma le kulupu o le Asosi a Samoa, ia le Mafutaga Samoa i le MIT, Manukau Institute of Technology. Lona uiga la o le tagata, e le se tamai tagata. Ui o lea, Vaega ia o le a oo i ai le tatou talatalanoaga aemaise o le tatou tautai ae i lenei aso i nai a tatou otootoga o Tala Mai Samoa. O lea o le a tatou talanoa i le iuga lea na tolaulau ananei, ia ma le update, le tulaga valalata lea ua tulai mai ai le Faamasinoga i le aso lenei. Ola se umi! Amata mai analeila, lea faatoa taape i le afa o le 5. O te o le 5 i Samoa. Ui o lea, ia, e le tutupu fua mea faapea. Ioe. Fai mai tala e masani ai toeaiina, o le umiga le o se mea, o le anoa foi lena ma le maualuga ma lona taua. Tasi o vaega tatou te talanoaina o le tulaga i le faleaoga a le afioaga o Falefa. Afai la o i ai se Falefa o lea e se solo mai luga o le tatou, ia, ma e sila mai mua mai, ia, viia le agalelei o le Atua, matagofie le faleaoga, ia, a le tou foi aoga tulaga lua, i tulaga foi o tatou faiga meaalofa ma faiga paaga ma atunuu i fafo. Tele la nisi vaega a tatou talatalanoaina, ia ae o le faatalofa ma ofo alofa atu ia te oe i luga o le tatou polokalame. E le faagaloina a tatou kamupani lagolago Samaria Agalelei, o i latou foi ua mafua ai ona auina atu a tatou faasalalauga i le aso ma le aso. Pacific Easy Money Transfer, faatalofa faapitoa atu i le afioga ia Faimalo Toa, Alan Stowers, ia aemaise foi le aufaigaluega lau fofoga fiafia. Faatoa ou vaai lava lea i se aufaigaluega e ese le aulelei. Ioe, mataataata, lau fofoga fiafia. Ioe, pau lava le itu o le vaega lea, a ou alu atu nei e tau lafo sau 50, e akaaka mai lava le isi tagata toe faaosofia lou fia lafo $100. Ioe, ui o lea, malo le galulue ia te outou, malo fai o le faiva, ou te iloa foi o lea ua faagasolo ina tapunia nisi o tatou ofisa. Ia, o lenei aso, malo le pale, malo le tau, malo lava le saili malo. E le faigofie. Ioe. Pacific 40, aua ne i galo sou avanoa e te ono manumalo ai i le tatou telefoni. Lua tatou telefoni feaveai ave fua. Samsung A21s. Wow. A faapea ua fai ma pologa oe i lou aiga i lou fiu e te fai atu i le tina o le aiga e faatau ia ma faafou ia sau telefoni, ae le mafai lava, aua la ne i galo. Na o lou oso lava i luga o le tatou Pasefika 40, le website a le Pacific 40, Talofa Voucher, send se card i Samoa, totogi le kesi o le taavale i Samoa pe na o se $30, ae agavaa ai lou suafa ia aua le tatou faapitoa. Faatalofa atu ia i latou, Rejoice Fanta, ioe, tofiga Rejoice le gata i lea o le latou mafutaga ia i Niu Sila nei, le gata i lea Taisisi, faatalofa atu i le tausia Taisisi, ioe, Sini, Ausetalia, o a mai, soso ese ma le vaega na e pepesi ai le faamai o le corona. Ioe, soso ese ma le vaega na i Sini na ua ou vaai atu i tatou tala na e aumai, ia ua amata foi ona toe tau faafefefe le faamai. Ui o lea, e i ai le talitonuga maumautu o lo o malu puipuia i aao o lo tatou Alii Faaola. Ia o outou lena e i pitonuu, aemaise foi o Brisbane lea ua ou tau vaai atu foi ua tau toe totolo atu i ai le tulaga o le vairusi. Ia, e le faagaloina i latou o lo o mafuta mai Fiti, ioe, ni Sambura vinaka vakalevu, ia te outou uma lava o uo ma paaga i le tatou polokalame. Le gata i lea o Samoa i ona aoaotetele o lo o mafai ona mafuta mai i ina i Fiti. Ia, Bob Gasio, oi ka fiola e si ou uso. Faatalofa atu, tasi lenei o alo iloga o le atunuu, ioe. Uma ona faatauto faatasi ma sikisegi ma si ou uso. Ioe, ma sosola faatasi i le vaalele ma ma o i Ausetalia. Na gata ai lava i ina lau toe feiloaiga. Faatalofa atu ia ia te oe le uso, tulou foi lou suafa ma tulaga o le nopiai ai i ina i Ausetalia. Mesia lava foi lou laufofoga fiafia. Tasi lenei kamafusu iloga alo le atunuu ua iloga i le faipelega. Oka oka foi se tagata pei o Koliata. Ae ese ki loa le tagata le pise teri pea foi lele. I ke raku ae ka aloalo i le tamano. Ese le agamalu o le foi ituaiga tamalii o le atunuu. Malo ia te oe le faatoatoa aemaise foi o le faletua. Foini Iakopo, Satele ma le tou mafutaga. VWC Talivaa Mose. Oh, lau lai vai igoa nei. Idaho, Utah. Ioe. Pei o le sikeke lea ou te logona e tele ai lava le pakeka. Pe a faapea e sao lau a, e vaai oe i au sailiiliga i le mea lea ua i ai. Idaho, i Idaho i Amerika. O i a faapea e sao lau tala lea e fai atu, toe faasao mai la au fiui. Taisisi Molo Tomi ma le tou mafutaga, ia le gata i lea o Tumua Braid. Malo le onosai, malo le faatoatoa si ou uso ulavale ia Alapati Kimbo Kogagae. Vaai oe i lavea e oe se corona i lalo i le vaega lena e te i ai, alofa tele atu mo oe le uso. Ia, ae le gata i lea, o outou uma lava i le tatou polokalame. Le talitonuga e faapea, o le a tatou o e se i faaemo mai lava ia sina tatou faalauiloa lea a le tatou Pasefika 40, le gata i lea o le Pacific East. Aua tou te o ese. A foi mai, faatasi mai lau soatau, susuga, ia po o le fetalaiga ia Tagaloa. O isi Tagaloa e susuga, a o le Tagaloa lea, o le tulafale. Ia, aua foi le paia o aiga o Mavaega, ia, ae tainane foi o le Falefa o Taua ma lau fetalaiga lea Luga. Ioe, tamaiti mai Sisifo, tagata lea lea na e vaai i Samoa lea na lelelele faa-Superman foi na i Samoa. Lea la ua maua lou avanoa, a o loo aotauina foi i le MIT. Ola ni faailoga o le toeaina lea e faauma ai. A o ia foi o le Peresetene o le Asosi o le Mafutaga Samoa a le MIT. Maua le avanoa ma te talatalanoa ai e tusa ai foi o nisi o tulaga aua ua leva foi ona maualuga ia i le Matagaluega foi o le Ofisa o Soifua Maloloina i Samoa le vaega lea latou te vaavaaia ma lipoia le tulaga foi lele o lou taumafa paleni, nutrition, i Samoa. Toe foi mai ai pe a maea le tatou faalauiloa lea. Aua te alu ese. Lea la ua fai lau faatau i le tupe lea na aumai i le Talofa Voucher. Lea la ua faatau uma mea ou te manao ai i le voucher. Faafetai foi i si au fanau i le lafo mai o le Talofa Voucher ua maua ai le faatau ma le meaai o lenei aso. Ia alofa atu. Tautua ma le auaunaga a le Maota o Samoa Service Station nei Tuanaimato. Matou te utuina lou taavale ma le tele o nisi o matou auaunaga eseese. Ae le gata foi lea, matou te siakiina foi lau taavale. Matou te sapalaia foi suauu mo lau taavale. Afai foi o vaivai pao lou sa, aua la e te popole, matou te sapalaia foi le ea mo lau taavale. Mo lou nofo silafia, muamua, tape lau taavale pe a utu. Lua, tape lau telefoni i le taimi e utuina ai lau taavale. Ma le vaega mulimuli, manatua foi, e matuai faasaina lou taumafa tapaa i nofoaga faapenei. Maota o Samoa, o le Maota mo Samoa uma. Matou te fiafia e auauna pea mo oe Samoa. Faafetai le afio mai. We'll see you again. God bless. Toe faatalofa atu i lau sila faafofoga ma lau fita faalogologo lelei vaega o le afiafi. Taimi o le uati lea ua toe 20 minute ona ta lea o le itula e 6, ia, i le tautua foi ma le auaunaga a lau Blue TV, ia, aemaise o le tautai ae ma Asiata i lenei foi aso Faraile. Ioe, aso Faraile lenei o le aso fia lenei, 16, ioe, o le masina e 7, 2021, pe a faapea ua oo lava i le tausaga ua tau galo foi ia oe. Toe faafeiloai atu, ia, na ou fai atu lau tala e le i tatou te le i o i le malologa, aemaise foi le amataina o le tatou polokalame. Ae le i amataina lau show po o le polokalame i lenei afiafi, sa ou taumafai lava e maua mai se otootoga mai Samoa, faafaigofie mo oe, aua ou te iloa na taliga i le aso lenei. Ia, po o fea a tua i ai ia finauga o lo o faia i Samoa i le aso lenei, lea na atofaina ma faalauiloa mai e le Ofisa o le Faamasinoga Maualuga po o le Faamasinoga Sili a Samoa, o lea o le a amatalia ai le tolaulauina o le mataupu e uiga i le apili foi lea lea na tuuina atu aua le faatautoga lea ua maea lava aso e 7 mulimuli lea sa toe tuuina mai. Ia, e le i i ai lava foi se tulaga tau tatafa mai, ae ua silia atu ma le 90 aso, ia o tau talitali, ua maea atu le 45 aso, ioe, e pei o lauga a ioe, ua mavae atu le atuava ma le atuvasa, ia a o lenei lava, e taliga. Ui o lea, faatalofa atu i nisi o i latou aemaise foi o si ou uso le fetalaiga ia Soalosetu ma le tatou maketi Samoa. Aua te popole, e uma ou sau e faaali atu ia ea le toaiga keke saiga lea e faatau e le toeaina, aemaise o le supo esi. Ola, ola e. Ia le gata i le tatou Asa Foundation ma le latou galuega faa-Samaria. Ae so o sau muamua se i faalauiloa, ia ma faailoa atu lau malo, lea o le a ma talatalanoa e uiga i tulaga foi o nai updates mo oe i lenei vaega o le aso ma le tatou polokalame. A fiafia lava e faatalanoa atu ia ma faafeiloai ia si ou uso. Lea ua tou silasila mai, o le toeaina o toeaina. Ia, o le fetalaiga ia, ia Tagaloa vaeane foi le Falefa o Taua. Ia, paia o le aiga o Mavaega, ia, ma lau fetalaiga lea Luga, o le tootoo e lipoia upu i le maota ma le malae i Faupapa ma Faanuualii. Ia, ae faatalofa atu i lau fetalaiga i le ta polokalame i lenei vaega o le afiafi. Faatalofa atu lau Afioga Asiata i lenei foi vaega o le afiafi, e gata foi lea i le paia maualuga o le tatou atunuu i tama matua ma tina matua. E le mafai ona faagaloina le fia faatalofa i susuga i faafeagaiga, soo lava se fatafaitaulaga. Faatalofa atu i lenei foi vaega o le afiafi. Malo le soifua, malo foi le lagi e mama. Talofa lau Afioga Asiata. E se au toe vaai atu, au toe vaai atu i lou pelaue ma lau sikaili. Pe ua ou toe vaai i le tagata mafusu i le Olimipeka i Saipani. Na e malo ai la. Ui o lea. O au lenei ua ou tau faapea, ua le sau lau malo ona ou faapea, ua faapea ua le iloa oe. Ou faapea, se pe ua ou toe vaai atu i le tagata lea na tulai mai i le itumalo foi lea o i Savaii i Gagaifomauga a. O le tagata tonu lava lena lea ua ala ai ona tuai maua se iuga o faiga palota i le taimi lenei. Ui o lea, fiafia le loto ma le agaga. Ia, e te le fou foi i luga o upega tafailagi, e le gata i lea o ala o faasalalauga ma fesootaiga. O le fetalaiga ia Tagaloa pei ona ou fai atu, e susuga Tagaloa i isi itumalo ma isi afioaga. Ia, o si o matou nuu aemaise foi le afioaga i Sataua, ia, e lavea ai la le Tagaloa i le falefa o taua lea e faalagi nei. Ia, mo le toatele lea e tau silafia lena vaega. Ia, e tulafale la, e fai upu la. Ui o lea, na gata le ta, le isi ta faatalanoaga foi ua tele i nisi foi o fale faasalalau. A o e i ai le vaega o le soifua maloloina, ke iloa o lea ou te fia aka leaga ua fai mai le isi au vaega lele ia te au. Me o le kamo Superman lena. Ae se i fai sau saunoaga, o le a tonu le tulaga o le vaega o le soifua maloloina i Samoa, lea sa fai ai oe ma matamua, ma taimuaga foi lele o le Matagaluega i le faalauiloaina o le tulaga o le soifua maloloina. Faafetai atu lau Afioga Asiata mo le faafesili i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, ou te iloa ua silafia e le tatou atunuu, o lou igoa o Joseph Afa, ia, po o Tagaloa Joseph Afa i lenei foi vaega o le afiafi tatou talanoa ai faigofie. Sa ou galue i le Matagaluega o le Soifua Maloloina mo le 14 tausaga i le tatou atunuu pele o Samoa e le i malaga mai foi i lenei atunuu. O le vaega tonu la sa ou i ai, sa ou vaega, le galue i le vaega tau aoaoga, mea tau health educations, taumafai e kiliva i tua mataupu ina ia mafai ona malamalama le tatou atunuu i nai puipuiga faigofie e mafai ona puipui ai le tatou atunuu pei la o faamai le pisi pei o le toto maualuga, o le mai suka, o le tino puta, ia ma ma le kama vaega kei pei o le fatu. O lau faafesili, o lea ua maua foi lea o le laolao lea manu o a se leaga na ou vaai, ke iloa le taimi lena o ou laitiiti i Samoa, o vaai o la e te lele ae faa-Superman. Tasi lea ata tifaga e ese lou fiafia ou te matamata ai, o le ata lea o Superman. A, sole, na e lele moi alii, o le a le faiga o lena ituaiga. Faapea au Asiata e le taulamalama. O le taumafaiga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le taimi lena, e i ai le taimi sa mafai ona taumafai e sailiili ia le maualuga, le toto maualuga ma le suka i Samoa, peitai, ina ua tuuina atu le ia le faitau faanumera, fai si maualuga laitiiti o le tatou atunuu i Samoa. Taumafai loa la i se auala ua uma ona alu i tua, alu i tua i aoga, alu i tua i komiti o itumalo, o pulega nuu. A vaai atu lava, e faaleago mai lava tagata. Taumafai loa e saili se auala e kolo mai le attention o tagata, ia taumafai lava ta lou afiafi. Ua Superman lau sau but at the same time, la e taumafai e momoli atu e le feau pe o auala na na alai ona. Lau siva la le fai luga o le taligalu. Pe ana faapea koe maua. Le siva la le koi. E ui o lea, o le a e le maua le avanoa e te silasila, e i ai se taimi na e silasila lea ma toe faaemo oe i le siva a le tagata lea na ou fai atu ai. Pau lava lea o le Superman e le lele, ae alu le lifi e alu i luga. Ui o lea, malo, a fua ai la ua maua lea ua maua lenei laolao, aemaise foi o se taimi faailo. O le a la le tulaga lea ua i ai i le taimi lenei, ae ta te le i o se i ta talanoa i le iuga maiga o le tolaulauga o le Faamasinoga i Samoa. O le a le tulaga lea ua i ai, ua ou faalogo e maualuluga faailoga ia ua e i ai i le tatou University le MIT. Faafetai atu i lau Afioga Asiata. Ia, taunuu mai Samoa e fai si faigata o lenei atunuu. Malie. Ia, taumafai loa la lea sa fealuai solo i aoga, ia, o le taimi la nei lea ua aoga i inei i le MIT, taumafai nisi o faailoga ia po o nisi foi o fasipepa. O le taimi nei o lo o avea nei au o se Peresetene o le Asosi a Alii ma Tamaitai Samoa o lo o aotauina i totonu o le MIT, ia po o le, ia, o le aoga a le MIT. Ia, matagofie. A se, se taimi oo i ai le ta talanoaga. O lea faatoa maea nei lea foi na e silasila a o taumafai atu i Samoa i le tulaga o se otootoga o le iuga o le gasegase a Malo la e tupu mai nei i Samoa. Ia, ou te iloa foi ua leva foi na e i ai i le Matagaluega, se tasi lea o Matagaluega tulou le faafofoga a tuasivi, ivi tu o le tatou atunuu i Samoa, o le soifua maloloina, aoga, ma tulaga faapena. O lea ua faataatia mai nei tolaulauga o le aso lenei, e le i maua se iuga. A, la ua i le tulaga foi lele ua reserve le saunoaga a le Afioga i le Faamasino Sili, a o le iuga ma le tulaga o le tolaulauga o le aso lenei, o la ua taatia atu e faaleoleo. O le faasamoaga lena e sona a e reserve. Lona uiga, a e ono tupu faataitaiga o le aso Gafua po o le aso Lua, e faailoa mai lava e latou. Ui o lea, o lea na fai felafoaiga aemaise foi o le taimi e fai ai tolaulauga a alii loia. A, e tolu la ia itu lea na tulai mai na fai a latou tolaulauga i le aso lenei. O le Vaega Faaupufai a le HRPP, manatua o i latou lea na tagi i le vaega lea. A, aemaise o le toe apiliina o le 7 aso. Ia, a, o lea e manino atu, a o le aualii uma ia, o QC atu i Niu Sila. A, o lea la e pei e atagia mai i le folasaga a le alii palagi o lo o tu, le QC lea o lo o tu mo le HRPP, po o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a le Atunuu. A, fai mai o lona tilotilo i le faaliliuina o le Vaega 52, o le faavae, ua ou te iloa, ua tofu faavae uma tatou. A, o lea foi e toatele i latou. A, Randy Faafia, tasi lea nofo ma le faavae o Samoa la e i ai nei. A, fai mai i lalo lava o le vaega 52 o le faavae, o le Constitutions, o lena lava e manino ai lava tulaga e i ai le pule ma le aiā a le Ao o le Malo e na te tolopoina ai pe faaauau i le taimi lava e fai, o le vailiu la e sau i tua, e faitalia ai lava ia, ona o ia o le Ao o le Malo. Ia, ae tali atu le susuga Benjamin Keefe, le QC foi o lo o tulai mo le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi po o le FAST, ia, ma ia faamanino atu ai, e leai lava i lalo o le Faavae o Samoa aemaise foi o le Constitution, e leai lava se vaega na pau le vailiu e i ai lea malosiaga o le Afioga i le Ao o le Malo, o le 45 aso. 45 aso lea e maea mai ai le faiga palota, a ua le maua se autasiga o se numera, pei la o le ituaiga mea foi lele lea ua tutusa. O i ina la faatoa i ai. E uma loa le 45 lea, fai mai le folasaga a le loia lea e tulai, i lalo o le faavae, e uma loa le 45 aso lea, leai, leai lava ma se a. Na pau la le tulaga la i ai, e, o lo o aloaia pea lana malelega foi lea na faia i le aso 20 o Me, ina ia tauaofia le Palemene. Ona na pau lena o le malelega o la e afeki i le va lea, matau mai, le 45 aso. Malelega lea na fai i le aso 20. Le aso 20. O le isi vailiu na faamanino e le QC po o le afioga i le Loia o lo o tulai mo le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, fai mai lana folasaga, e le o i ai foi i lalo o le Faavae se fa, se, se a foi, se, se pule po o se, se aia na te taofia ai. Tusa na pau le vaega la i lalo o le Faavae, o le valaauga o le Palemene. Ah, e ke iloa, e fai si tricky o le mea lea. O le vaega tonu lava lea lea e i ai le, a, leaga manatua foi, a ta talanoa ia i le tulaga o le, o le, o le, o le, o le, o le faafeagai o mea. Aua leaga e i ai le isi ituaiga tulaga foi lele, A faapea o la ia oe le pule e ke taofia ai, oi e ke faataga ai. E i ai foi la le mafaufau o le tagata, e ia oe foi le pule e ke taofia ai. Aua leaga e faapena, e normally lava o le cases na. A o le vaega lea e tulai mai i le ata lea, e na o lou malosiaga e ke faia ai, ae leai se malosiaga e ke taofia ai. Tusa o le tulaga lena. O le a sou tau i tulaga i Samoa i le vaega lea? Faafetai atu Asiata, o le vaega tonu lava lea po o le vaega mulimuli o lau saunoaga. O le malosiaga e te faia ai. Ma o le uiga la o le faamatalaga, pei ua fai si vevela o le mea lea ua i taimi ua fai si faigata. Ua matuai. O le uiga o lau tala i isi taimi Asiata ua fai fai foi pei ua ka tau le mafai ta te follow ai. O le upu moni lava lena. O le uiga o le faamatalaga, ia, pe ua, ia, tailo ia po o le a lau... E sao lau saunoaga, ou te iloa foi o le faamalosi foi, aemaise foi o le faamalosi ia i tatou, aemaise o le tagatanuu o Samoa. O le a le fitoitonu sau tala pe ke FAST pe ke HRPP, tatou uma o Samoa. Aua e uma lava nei mea uma, ae tatou te tumau lava lo tatou avea o tagatanuu o Samoa. Ua alualu foi finauga ia fai. E sao ai le tala foi se ua alualu lava pe ua sau lava mai le malie ova ma le le malie. Ae tuai foi, o le tulaga la lena lea e i ai le finauga mai. Ae na manatua o lea na talia e le Faamasino Sili ma le Faamasinoga Maualuga ia le talosaga a le asosi o loia. Manatua, tasi lea asosi gagugu lava, e le i faaalia maia so latou finagalo talu ona toso maia le mataupu lenei. E tele lava tagata sa fesiligia fai mai, a o le a alii se finagalo o le, o le asosi o loia? O fea o tutu ai le asosi o loia? O fea o tutu ai Pai ma Lafai? O lea la i le iloiloina o le aso lenei, lea sa faila foi le, le vaega a le, le manaoga o le asosi o loia ina ia latou auai i le iloiloina o le mataupu ananei. Lea la na talia lelei e le Faamasino Sili aemaise o le Faamasinoga o lo o gafa toe apili, le Faamasinoga toe iloilo. Manatua, o le tama maualuga lea. E uma loa le Faamasinoga lea a solitulafono maualuga, ia a uma loa i ina, apili loa, e leai la se isi mea i luga atu o le apili. Talia loa. Ae ina ua avatu le folasaga a le loia, po o le foi o lo o tulai mo le asosi o loia, e igoa palagi foi le tagata. Ia ka ko Asiata e fa pe o le vaega lea fai mai oe e toe apili a. O le mea o ke pole ke ua ke ua tapo se apili a Samoa. E aua leaga a e silasila lelei i le tuaiga faiga lea ua fai ai nei pei pei ua i ai lava le avanoa o le tagata ia a tilotilo atu lava e le o o lou popolega o le aiaiga foi lele pulea atu faaautafa matua o le tai o le taiuluga o le tatou faamasinoga. O le uiga la o lau tala, o le mea lea ou te taumafai e tuuina atu, fai mai le saunoaga a le o lo o tu mo le asosi o loia, fai mai lana saunoaga, na pau lo matou omai, matou te le o omai matou te tutū, o le faiga lea, matou te le au ia Pai po o Lafai. Matou te, ae na matou omai matou te mataituina taualumaga uma e ala i le Faavae o Samoa ina ia mafai ona aloaia ma faaaloalogia. Uphold the rule of law. Ah, fai mai laia o le latou, latou foi folasaga, aua na tau saili po o le a, ae fai mai le folasaga a le, a le loia o lo o tulai mo le vaega lea a le asosi o loia. Na pau la matou faamatalaga i le itu lea. Now, this is a very, fua mai lava e oe, faamasino mai lava e oe, le tulaga lea ua taoto i ai, fai mai le saunoaga, na pau la matou tala, a, o le malosiaga faaao o le Malo, e tatau ona faataunuu i le 45 aso. A, o le latou tala lena. Manatua, fai mai le isi vaega, o le tagata lea e tu ma le, o le tagata lea e tu i le HRPP, a, e fai lava lau tala. Ua ala ona toe faaiu, pei e faaiu i le folasaga a le tagata, na toe saunoa faapea, e tumau ma maumaututu lona talitonuga i lalo lava o le Faavae 50 vaega 52, Faavae o Samoa, Constitutional of Samoa, e pule ai lava, faaupuga lea a le tagata, e pule ai lava le ao o le Malo, a, po o le a le aso e fai ai, a o le a le taimi. Ua faafofoga mai. A, lona uiga, e le taulia i le loia lea, e le taulia i lana silasila, le 45 aso lea. Po o le a lava a le taimi e finagalo i ai le Ao o le Malo ma le faaiuga o lana folasaga, ona o ia o le Ao o le Malo o Samoa. A, ia, Sao ai lea o lau saunoaga, ua amata, ua matua ova ma le fefeu. E pau le vaega Asiata Lavetala o saunoa, o le uiga o le faamatalaga, a faapea, a faapea la lea o le a pule, ia tulou lava le Ao Mamalu o le tatou Malo, a faapea o lea o le a pule le Ao Mamalu o le Malo, o i totonu o le Tulafono lea mea. A le vaega lena lea, vaega tonu lena lea ua fai atu le loia o lo o tu mo le asosi o loia. Now, o le asosi o loia, mo se malamalamaaga lautele aemaise foi o i latou na ou tau fesilisili atu i ai o lo o galulue faaloia i le taimi lenei. O le asosi o loia, o i latou nei, tusa o tama nei e malosi atu agai i le vaega lea e fili mai, lea e i ai le Attorney General. A i ai foi se faaiuga e ono faaletonu ai le Loia Sili ma tulaga o lo o, tama la ia e aveesea maia. E fai la si malosi tele o le vaega lea. Ae manatua foi o lea e pei na gugu lava. E le o se gugu foi lele faapea a mea ona o le o la e sa mataitu. Pei sa fai lava le fetogiaiga a le vaega lea, ia ae maka mai lava faapenei, ia ua alu alu la lea la ua tele ua out of control. Lea la ua omai i totonu ma talosaga mai se i omai e fia i ai ma auai i le iloiloina o le mataupu. Lea la na fai le folasaga a le o lo o tu mai i le vaega lea, ma ia faamanatu atu i le Faamasinoga, i lalo lava o le Tulafono, o na pau le vaega malosiaga po o ai lava ma fai lava a le Ao o le Malo e na te faia ai sea tulaga, toe faamamafa mai lava le 45 lea. O lea e i i le 45 lea aso, pe a maea, talu ona maea mai le faiga palota tele a le tatou atunuu. O lau ia tala talatalanoa faasamasamanoa, pei ona ou fai atu. Ou te iloa o nai manatu foi e fetogiai ae faatutupu, pei o le tala e tutupu matagi i liu o vaa. O le a sou lava talitonuga faaletagata lava ia, taatia ia sou mafaufau faaloia, faamafaufau faaletulafono, ae mafaufau faaletagata sitiseni o Samoa. O le a sou finagalo, e te tauioeina le vaega la lea pe a uma ae nei e pule le Ao o le Malo, tulou lava le Ofisa. O le a sou, sou, sou lagona faaletagata lava ia, e pei, pei foliga mai a uma ae nei la faataitaiga e uma ae nei mea, e tumau ma mausali la le mau lea. E pule lava le Ao o le Malo. O lona o le Ao o le Malo o Samoa. Lona uiga la, in other words, he's above the law. E, aemaise lava tulaga ia o le, o le, o le, o le pule o ia i le taimi e tau aofia lona uiga, a faapea e uma foi le faiga palota, e ono oo lava i le ituaiga mea foi e pule lava ia pe fai se palota. O le a sou finagalo? E te, e te, e te, e te tau fiafia i lea ituaiga faiga pe a faapea e faamausaliina? O le, o le, o le vaega lea i se Asiata, o le, o le popolega lea ua tau popole ai, o le tupulaga fai ae o le tatou atunuu. A faapea e sao le mea lea i le Faamasinoga Asiata o lau faamatalaga, Ia. lona uiga o le taimi lava e manao ai le Ao o le Malo, tulou lava le Ao o le Malo i lea mea e fai, lona uiga o le mea lea lea o le a mulimuli ai tatou. Wow. O le uiga la o lau faamatalaga, ae le i oo le fefeu lea o le tatou mataupu ma le i oo i ituaiga vaega lea ua oo nei le Faamasinoga, sa i ai lava lata tau o le a fai i le ava fatafata. Ia, malie. Taitai lelei le taitai lelei, ina ia mafai ona faamautu ia vaega ia pei o le good governance ma vaega faapena i totonu o le tatou atunuu, ona maua ai laia o le Aso Tasi. Ia peitai la lea ua talanoa nei le vaega lea, ia, e moni foi lava, ia, ae pei o le vaega lena ou te popoe le unborn generations ma tupulaga fai ae o le tatou atunuu. A o lona uiga o le mea lea o le a fai, a faapea o lea o le a faatagaina le mea lea, a se ata o le mea e manao ai le Ao o le Malo, o le tulaga lea. O le tulaga foi o le a i ai, o le a matuai le pine le tauvava o le toatele. Leai o le upu moni lea o le a fai atu, o le a ta talanoa ia faa 10, 20 tausaga o lumanai. Lona uiga, e atagia mai, e toeitiiti lava le toe tauva se isi i se tofi Palemia. O le a tauva i le Ao o le Malo? Ia, o le uiga lena o lau tala. E toeitiiti lava le toe taulia se tauva i se Palemia. Ia aua e moni lava foi o le Palemia i lona faagaoioiga o mea, ae a e ao loa le Malo, oh, ia, e tiga foi la le feita o vaega nei o faataufeagai o faigamalo, le executive, o le parliament, ia ma le judiciary. Tiga le le fiafia foi lele, a ua evaeva au ia ia ma fai atu, a, vaeane foi tulou, ia, ua fai atu, faatali si a tou amio se i ou foi mai i lau siigamai. A, o lea ua i ai ia te ia le pule lea, toatasi. Ua leaga o le folasaga lena a le loia lea, le QC lea a le HRPP, fai mai, e tamau lava lona manatu ma lona iloa faaletulafono i lalo o le vaega lea o le Faavae, e pule lava le Ao o le Malo i le taimi, o le nofoaga, ma le tulaga e fai ai. Lona uiga, e no more 45 days. Oh, God. Ia, ui o lea, a o tatou i ai i le vaega lea, o le tulaga lena o le otootoga o le faamasinoga, umi tele na falo le mataupu i le aso lenei. O lea la ua maea ia latou tolaulauga, ua maea foi folasaga a itu lea sa i ai, o le itu o le HRPP po o le Loia Sili, lea e tulai mai ai le Loia Sili i le vaega lea. O le itu o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lea e i ai le QC lea o Benjamin Keefe ia ma, ma le Latu couple, ia le vaega foi le afioga foi ia Matafeo, ia aemaise foi o le tamaitai ia Heather. Ia, ma le vaega la lea ua tolu ai loa e o atu pei e o atu e observe ma, ma lagolagosua, o le asosi o loia. Ae manatua, o lea e taatia le isi tulaga lea na avatu ai le toe apili, sorry, na o apili mea ia e fai. Manatua, mo le silafia maimoa mai e Samoa, o lea na ave le apili foi, le tusi foi lea complaint. Le complaint lea sa avatu e saini atu ai le Taitaifono o le HRPP, sorry, le Failautusi, toe faasao atu le Failautusi, le Afioga ia Lealailepule Rimoni Aiafi. O lea la na avatu, o lea na ua uma ona toe aumai le tali, e le fiafia, e le o, e le o Faamalieina. E le o faamalieina. O le vailiu lea, se i fai atu lava lau ia tala na o au e le faapea ou te fai atu o se isi itu. Avatu le tali, o le tusi, uma na form up le komisi lea, komisi suesue lea lea na suesueina. A o le complaint po o le faasea, e foi lele e tulai e faasaga agai le Loia Sili, sorry, le Faamasino Sili, i le tulaga foi lele fai mai e le agavaa. Se tatou toeitiiti e oo ai ia au, ou te tau fefe e faaaoga ni upu a. Fai mai e le o agavaa i lona tofiga le la i ai. Wow. Just wow. Sao ai ia susuga iti. O le faasea lena. E tau magiki ou tino sole ae ou faasea, aemaise lava o au lenei, e leai so'u tulaga faaletulafono foi lele loia pe na ou faamasino foi. O le a sou finagalo i lea mea? Ia pe o le tulaga na ia la foi ua aumai le tali. Ia lea foi ua, ae a lea na ave le tusi, la la ua tali mai le tali e faamalie e fai ona faamalie le tusi. Ia ae le o Ae le o malie, a la ua toe apili atu. A o le alu atu la o le apili lea ua alu atu, e le manao e saofai ia le Faamasino Sili i le, i le nofoa lea e iloiloina le apili o le faatautoga. Manatua o le auga uma o le mea, o le vaega lea, pe faamaonia le faatautoga. O le mafuaaga lea ua toe fai le mea lea. Pe o le a aloaia loa le faatautoga lea sa fai i le aso 24, kiloa le mea lea na ou fiafia i le aso 24 o Me, leaga o lou aso fanau. Ioe. Na o tagata lelei ma aulelei fanau i le aso lea. A lea ua tupu ai mea ia a le O le vaega la lena, o lea la ua maea ona, o lea ua maea ia tolaulauga ma iloiloga. O lea foi la ua toe faamoe le toa. E le saunoaga lena a le Afioga i le Faamasino Sili, le Afioga ia Satiu Simativa Perese, la ua faamoe le toa. Ia, aua le vaiaso fou, e le o iloa la, e le o iloa la se tali. Tatou mei la i le isi vaega o le iuga o le faamasinoga i le aso lenei. O le nofoa lea o Vaisigano numera muamua. O le tou itumalo lea? O le itumalo lea, lea ua lua ai itumalo i totonu lava o le matou itumalo, o le Itu Asau. A oo loa la i itumalo faapalota, lea la ua lua matou itumalo. Ia, lena la, Vaisigano muamua. O fea la le best, e muamua po o le lua? Best le lua. O le uiga o lau faamatalaga, a se ata ua ala ai ona ou fai atu e best le lua. Talu ona ou ola mai, e le i tupu lava se mea faapea, se fegauiga faapea. O le tagata e tulai mai i le palota, tagata na e alu. Manaia, ua e taua Vaisigano 2. O ai la e tulai mai Vaisigano 2 i le taimi lenei? O le afioga ia Valasi. Ia Valasi. Ia, Luapitofanua. Luapitofanua. E sao la lau saunoaga. Lona uiga, o le uiga o lau saunoaga, talu ona tulai mai ia faamasi, o ia faiga palota, a malolo lava, e leai ma se isi e alu e ave le faamasinoga. O le, o le, tailo i tua atu, o le taimi ou te le i ola, tulou lava le faafofogaaga a le mamalu o le tatou atunuu. Mai le taimi a ou laitiiti e oo mai i le taimi lenei, o le, a fai nei faiga palota pe toalua pe toatolu sui e alu, o lona uiga, o le sui lava e tulai mai, o le sui lena o le a mafai ona ona tauaveina le itumalo. A o lea la, lea la e tulai mai le taimi lenei, o ese la le fealofani. Ese le manaia ma matagofie fealofani, ia momoli atu ai la alofaaga o le susuga o le Tofa ia Tagaloa, ia aemaise foi la, o le iuga la lea na o se otootoga o le vaega i le Faamasinoga sa Vaisigano, numera muamua, faatumauina le nofoa o le Afioga ia Niuava. Niuava Eti Malolo, faatumauina. Ia, ae o le tagi foi lea sa faasaga i le Afioga i le alii Minisita sa tulai mai i le Paeaiga muamua, o ai foi, le susuga ia lea sa avea ma Minisita o Faatoaga. Ia, o lea ua faaleaogaina foi. Lona uiga, cancel moliaga na fai ia Niuava, cancel foi ia moliaga na fai i le Afioga ia Lopaoo, Natanielu Mua. So, tulai mai ai, o la ua faamanuiaina le nofoa o Vaisigano muamua. Lona uiga la, ia, na ua lavea uma le vaega lea i le lisi faatali. Le uiga o lau tala, aua na ona uma o vaega ia, ia ae faatalitali uma e seia manuia mai le vaega autu lea e fai ai finauga i le taimi lenei. O le isi case lea na ou tilotilo atu ai, o la foi ua toe ave agai i le faamasinoga, ae na ou faapea au ia, o lea sa tatala i tua. O le afioga ia Tuala Ponifasio, o Gagaemauga, numera muamua. Na ou faapea ua tatala i tua ia le tagi a le afioga ia Laufou. Ia, a o lea la ua atagia mai, o lea ua toe faaauau lava. Ia, taatia atu i le vaiaso fou, tasi lena tulaga o le tatou case mo le vaiaso fou. Ia, ma nisi tulaga o le tatou update mai Samoa, o lena ua i luga uma lava o tatou upega tafailagi. E mafai lava foi ona e mulimulitai i ai ma tulaga o le... Ae tatou mei ai i le tasi lea tala lelei, tala lelei mo Samoa. I latou mai le afioaga o Falefa, silasila mai, o lea ua maea le umusaga o le fale aoga a le afioaga o Falefa. Le afioaga o Falefa. O, ia, leaga e tasi le afioaga e faalagi o le aai o le tupu. Ia, ia, i le afioaga lenei o Falefa, aua foi le afio o Leutele. Ioe. Ia, aemaise o le tei o Tupua. Ia, ua vaai tatou i ai. Ia, aua foi lo lua toalua, Iuli ma Moeonoono o tootoo o le Tuiatua. Ia, malu i le faleatua. O lea la ua maea, silasila mai laia e le pepese fiafia o nai tamaiti. Ia lena, na ua i luma le tatou screen. Primary school, silia i le $300,000 Samoa. Ae tusa e silia atu i le 140,000 Amerika na faatino ai lenei poloketi i lalo o faigameaalofa a le Malo o Iapani. Faatoa alii faafetai ia Iapani. O le, a o saunoa se ata i le vaega lea, o au e ese le mimita i ituaiga poloketi faapea. Wow. Mea tau aoaoga, mea tau soifua maloloina, o le vai, o le elekise ma vaega faapena. E lou, ese lou, ese lou mimita ai a se ata i ituaiga, i ituaiga poloketi nei. Lea la ua tulai mai le poloketi a Falefa, ia sagai ae ai o le tai tou susuga i faiaoga ma lau susuga i le pule aoga. Ia manuia le faatautaiga o aoaoga a tatou fanau. Pei o le vaega lea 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 tatou te naunau i ai, leaga o mea lelei ia e tatau ona finau i ai le tatou atunuu. Faafetai atu foi i le faigamalo aemaise le le tauanau atu o nei poloketi ina ia mafai ona faaoa ai pea le tatou atunuu i mea tau aoaoga vaega faapena. Matagofie. A o tatou i ai i tulaga o aoaoga, lena, malo lava. Faafetai foi i le atunuu o Iapani, ia, aua pe ta te le iloa lava faasapani, ia, ae i ai nai o tatou Samoa foi o lo o ua talagafa i nisi foi o Iapani. Faafetai atu ia te outou e tusa ai foi o le tulaga i le tou sosia ma le tamaoaiga faameaalofa, ia, aua le le aoaotauina ia ma le tamaoaiga o aoaoga i totonu o si o tatou atunuu i Samoa, lea ua faamanuiaina ai le afioaga o Falefa. Le isi a tatou tala mai Samoa, o faalogologo analeila i tala na aumai e le afioga foi ia Autagavaia, Tipi Autagavaia. Mafuaaga ua ou talanoa ai foi i le vaega lea, sole, ua matua faapupusa i Samoa le faiga lea alii o le tulaga pule le uma. Upu moni lava, sauaina foi o nai fanau. O le, e lua, e lua tulaga ia na lipotia mai e le afioga ia Galumalemana Autagavaia Tipi Autagavaia. Muamua, o se alii 25 tausaga, ua fai amioga mataga foi i lona lava tauaiga a o le tinitīti 15 tausaga. 15 tausaga, 25. Ia, ae sau le tala, o le taimi lea e fai ai osofaiga a le maula lea, o le taimi lea e alu ai le tama i ana ia foi e alu e faigaluega, alu le tiga po o se bingo ea po o a mea a le Ekalesia la e fai, ae oso ai loa osofaiga a le ula lea. Ae sau le faamatalaga, e tauaiga lava i ai, 25 tausaga ma le 15. Si nei tinitīti laitiiti. Ae sau ma le lona lua mai e taotaotua mai le isi tala e ese foi le le logo lelei. 45 tausaga o le tama, ae fai uiga mataga, ae fai i luga o le pasi. I se tenititi foi e aiga lava foi i ai, e na o le 15 foi tausaga. A o le faiga la o le osofaiga a le ula lea, e ese foi le, ae mo tatou foi e aoga tele ia le tulaga lea aua le faafofoga mai foi a matua aemaise lava tatou tina. O le osofaiga lea a le 4, 5 tausaga lea na fai, o luga o le pasi faapea le faamatalaga o la e na sii ai isi kinititi lea, ia pe na sii ai isi, tau i o si ona afafine. O le upu tuusao aua leaga fai mai aiga ia, o lea e sii ai ona luga, ae fai ai ona ia uiga mataga. O le laki la o le fai mai o le, o le, o le faailoa atu ua eu e le kinititi lea le isi tinā lea i luga o le pasi, ma tau i ai mea ia e fai e le alii lea. Ia lea na oki atu ai loa le, le, le tinā lena ma, ma, ma faailoa ai le tulaga mataga tele. Ah. Ua ta talanoa o le aso, o lea sa i le soifua maloloina. E mai nā vaitaimi o e i ai e ui lava i le, i le, i le matata sa i ai e tau ese mai i le tulaga o sulufaiga. Ae ou te iloa lava e te silafia lava faa le soifua maloloina. E a alii lau matau mai i le tulaga tupu o le faalavelave lenei ma le ituaiga soligatulafono o faateteleina? Asiata e lenei vaega o le polokalama aemaise le faafofoga mai o le tatou atunuu, tulou foi i aiga ma tauaiga ma i latou ua mafai ona aafia i nei vaega. O le vaega ia Asiata e, a tuu i lou mafaufau i le taimi lenei ua, ua, ua le sefe. Wow. Ua ova le, e fesootai ia mataupu nei mataupu tau soifua maloloina, mataulia foi tafatolu a le, a le World Health Organization o le mafaufau ma le agaga, tino mafaufau ma le agaga. Wow. E, o lea ua amata ona a tuu o se isi vaega ua amata ona fefefe foi tamaiti latou ia. Pe a faapea o le faiga lea, ia o te ofo au ia. Luga o le pasi, luga o le pasi. Se i toe faafofoga mai ia, ese le mataga. Fai i luga o le pasi nei amioga, a ou te fai atu o maka. O le uiga lea ou te tau highlight atu ai le vaega lea, o le tulaga le popoi, a o lea e i autafa o tagata public places. Ua silasila latou, ia mo i latou lea e faafesili mai po o Samoa, yes, o tatou tala mai Samoa, lea e tupu mai ai le tulaga lea. E so o se taimi lava la e tupu mai, manatua, talaatu ananafi, lua aso talu ai, faatoa maea ai le solo tetee foi lea lea sa fai a le vaega lea na fai i le weekend, i le vaiaso na tea nei. Lea sa, you know, okay, I accept. Aua o lea la a faafofoga mai foi le toatele o talanoa i le solo tetee. O, ua ou taliaina la, ua ou talia e au le solo tetee, ia, okay. O le a le fagatonu i le tulaga o le saunoaga a le Taitaifono o le FAST, ae mo mafuaaga lautele. A o le uiga la o lau tala lea ua ou fai atu, e faatoa uma le solo tetee, ae sau i le Aso Gafua, ioe, tau faaola se tinā i le falemai i Tuasivi, ua faaoolima i ai lona toalua i se agaese. Lua aso mulimuli ane, a lea ua tupu mai le tama lea i Samoa, faamalosi e le 25 tausaga le 15 tausaga, ae fai amio mataga le 45 tausaga i le 15 tausaga i luga o le pasi. Now, o le a se silasila a i latou lea e taulamua i tulaga ia o le tetee atu i sauaga mo tuafafine po o fanau teine? Asiata o talanoa i le vaega lea, ou te fia, ou te toe fia oo atu lava i le vaega sa tupu i luga o le pasi. O, tulou lava, outou susuga e pasi ma i latou o lo o mafai ona faia kamupani pasi, e i ai la outou tiute e faia i luga o pasi ma taimi o femalagaaiga ia mautinoa ai le saogalemu o so o lava se pasese. Ua tatau foi ona faamalosia lea mea aua ne i toe sii tamaiti aoga le teineitiiti tulou i luga o le tamaloa po o le teineitiiti i luga o le tama. A pe tou te aiga po tou te le aiga. Ia o le fautuaga lena i lenei vaega o le afiafi. Manaia tele, manaia le fautuaga lea ua e aumaia. E ese foi e sau lava e logo i tino matagi lelei. Ioe, matagofie le fautuaga. Ua tatau foi la ona tilotilo lava i lea tulaga. Manatua tatou Niu Sila, e faataga alii ni kasii e alii ni tagata i inei i Niu Sila. Leai. A leai loa e tu loa i luga o mea foi ma tāupeupe ma. Ia aua leaga e sao. A o le mafuaaga lena lea e i ai tama ia la e faapea oe niu niu e tautau lavalava ia leai. E te tu ai ma e a ma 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 ina ia maua se toomaga foi lele o lou o i totonu pe a tumu. Ae ou te le i vaai lava o fai ni siiga vae i luga i nei i talu ona ou taunuu foi i Niu Sila. Tagai i ai ia Asiata, mamao le tofa a Niu Sila ma le latou tofa loloto. A, mea ia sa mafai ona tilotilo i Niu Sila. Ne i faapea a mea e le i autilotilo, o vaega ia o le safety o tagata nei, o le vaega, o le saogalemu o vaega nei o tatou alo teine ia po o a foi tulaga i totonu o Samoa. O le fautuaga la a lau polokalama a le Moana TV i lenei vaega o le afiafi ma le susuga ia Asiata. Tatou tautai ae. Tautai ae. Ia, o le tatou tiute faitele. Pe ke kau ai, pe ke le kau ai, ia mafaufau lou tuafafine, tulou le gagana ua faaaogaina. mafaufau i ou tausoga, mafaufau i lou tina, ia po o lou toalua foi. A, o le a sou, o le a sou lagona pe a faapea o mea ia e fai e le isi tagata i lou toalua, tulou, o le gutu ma le afi ma le gagana ua faaaogaina se ata i lenei vaega o le afiafi. A, fautua atu ia Samoa e, lo tatou tiute faitele. Ia aemaise foi tina, ia ae gaugau lava e te alu i le bingo, faamalie lea i le bingo, ae faafefea tamaiti lea i le fale. A le tupu le mea lea, e le pe te ua e foi mai la ua galo le auli lea na auli ai lou ofu na tape sau la i ai le ua mu ai le i le fale ma faapena. E sau lava le fautuaga a le tagata sa i le Ofisa o le Soifua Maloloina, e na o puipuiga lava o le soifua e maloloina aemaise o le saogalemu. Faafetai a Tagaloa, ae ou te iloa foi e le o toe mamao se ta taimi ona o lea e te tuatuanoa, ae ou te iloa, avea ia lena vaega o se fautuaga e tuuina atu, aemaise foi o le ma faasoa i lenei vaega o le aso. Polokalame lea a le tautai ae, ae avatu faatuualalo ia te oe le matua, aemaise a tatou tinā. E gaga'o tau fai atu i tamā e le faapea foi ua mea ua tau le pua ma lafo po ua matou faamamafa le uluulu laau. Leai. Leaga a tupu pefea faapenei, e muamua fesiligia le tinā. Ioe, leaga o pei o tatou lava ua tatou ua outou silafia ma matou iloa sootaga vavalalata, o le kikiki i lona tinā, o le tamaitiiti i lona tama. A, ia, a o tulaga faapenei, aua ne i gape, aua foi ne i lape. E i ai foi le tulaga foi lele o le mea e mama i lau vaai, e ono tupu ai le faaletonu, tupu ai, ae te le o iloa. Tatou mei, a matauina le matuai poloka o le auala nei. Tasi lea o vaega, ae tatou te le i o e fai se tatou malologa. Tasi lea o vaega, matuai poloka le auala Niu Sila nei i le taeao. Le sau lava mai Pukekohe faasolo i le City, poloka uma ai ma le City. Ou te iloa foi e le tauilo le toatele i latou faigaluega a le Malo, aemaise o i latou e agai agai i le taulaga, na tuai uma nei i le taeao ma nisi taimi o galuega. I ne i e tuufesili, ola ni palau. Fakole, a. E tau maua se tala i le aufaifaatoaga lea na matuai solo keke'e i tai i le City anei. E i ai palau na ou vaai anei i le taeao. Ae pau la le lave o lau autilotilo, ou te le i maua po o le a le mafuaaga tonu na ala ai na solo atu tama ia i luga o le auala. Ae na e tau poloka nei palau ia na. A le poloka, a la sa poloka. Poloka. Ua matua, ua matuai, ua matuai le fiafia, le fiafia ia i latou o le au farmers, le au faifaatoaga, lafumanu, o a uma ituaiga faifaatoaga. A, ua matua le fiafia i le tau i luga, ioe, ia Kapilielu, ia lo latou le fiafia i tulaga aemaise o le faamuamua a le Malo, aemaise le tulaga lea, lea na faailoa mai ai e le Matagaluega aemaise foi o le Afioga i le Tamaitai Palemia, le tulaga lea e silasila ai mo le suāvai foi lele Niu Sila, le faamaumau ma tulaga faapena. Ia, o le a tau tilotilo i le tulaga foi lele o le a maua ai o avanoa e faatauina atu i fafo. Feika loma tama ia, manatua foi la o tama ia e pei o le latou, pei e tele ina atua i le eleele. Ia ua na sao, a ma le suāvai. Ia lea la na matuai alu ai, a faapea la na e taumate po o a ni palau na e vaai ai foi analeila, o tumu i luga o le aualatele. Aua alu atu ai nei, amata mai Pukekohe ia i inei i Aukilani, alu atu alu atu o i le tai i le City taamilomilo ai. Ua pulei palau i le auala. Ae e le o tetele ai foi lava pu o le au Samoa. E leai ni latou palau, e leai ni latou loli, ae ke oka oka e. Ua e talanoa, ua e saunoa i vaega ia lau Afioga Asiata i palau nei ona o faatoaga. So o se atunuu lava pei o le latou atinae numera tasi lea, mea tau faatoaga. Ke iloa foi le mea lea ua ala ai ona finau nai nei tagata ma i latou fai faatoaga. Ia leaga e moomia le suavai. Malie. Ia faatau atu la la le o fulu lau taavale. Tulou foi a le faafofoga a Samoa, o le isi po ua le taele sau. Tau fai alii, tau fai sau palau Samoa. Na fai sau palau Samoa. E le i faia sau fia fai palau. Ia o le tulaga lena a faapea o lea na e tau faafesili pe aisea na poloka i le auala. Ia o le solo kekee. Tatou vaai la tatou, solo kekee Samoa, solo kekee savavali ma fasipepa. Ae solo kekee a tama sao. Oi palau. A poloka atoa le auala. Tuai ai ma le toatele o i latou i a latou galuega. Malo le onosai, malo le faatoatoa. Toe tasi lava le mataupu lea o le a ma talanoaina. Ia ona ta lea o le tatou faalauiloa aemaise o se tatou musika. Ia ona ma faamavae lea ma si ou uso leaga o lea foi ua ou vaai atu, ia ua oo foi i le taimi o le e tatau ai ona faamavae. O le tiga, o le aiga pe o nisi o tuatuagia? Nisi o tuatuagia. 44 tulaga i le lipoti a leoleo mai le 2 tausaga talu ai, ua faamauina ai ia tulaga o faalavelave foi lele lea e aafia ai le soifua o malu o le Malo. i le faaaogaina o le laau malosi po o taugafaga ma kama sasao ia e feoai i luga o le auala. Sau le latou faitau aofai, ua 44 incident e aafia ai soifua o leoleo. A faatusatusa i le tulaga foi lele le faitau a i latou latou te tulimataia ma mataituina le vaega lea, oka oka se maualuga o lea numera. Ua aafia ai le soifua o leoleo. Recently, i le amataga o le vaiaso, lea na tupu mai i lalo i Hamiltone, ia le malu o le Malo lea sa faatu atu le taavale, e emo atu e faatu le taavale a le isi aualii, ae oso mai i fafo le isi alii faga le leoleo vaeane tulou le faafofoga a Samoa. O la la ua faasolosolo malosi ia le malu o le Malo. E le i tulaga foi lele o le maumau ai o le soifua. O le fesili la lea ua tulai mai ma o lea foi ua talanoaina faalauaitele i luga o fale televise tetele i totonu o Niu Sila nei, o lea ua laga atu nei e le vaega lea, a le isi vaega faaupufai, pe ua le alagatatau loa ona faaaupegaina leoleo. Manatua, o le taimi lenei, mo le silafia lautele, e pau lava le faga la i le taga a le leoleo Niu Sila, na o le faga kama foi lea o le a foi, taser, le a soona faga uila. Kama foi lea e faauila ai tagata. Ua e lavea muamua i le kama lena? Ke le i lavea leaga leaga ese lou kama lelei. A lea ou te fia lavea ia Siaka. O le a se o le a sau lavea lea na lavea muamua i E sao, e sao, e le iloa maku, e le se kama i lavea. Ui o lea, e pau lea, ia ma le kama faapasi foi lea. Na o le kama foi lea le pepper spray, lea e faga ai ou mata. Pau la na o le kama ua ou lavea ai. E le i faga, ua faga le isi alii, ae pisi mai ai ou lavea ai. Ui o lea, o le finauga lea ua i luga, ae faaali mai foi sou finagalo. Na foi avanoa luga o upega tafailagi e faaali sou finagalo le gata i lea. O le tatou messenger a le Blue TV. Fai ona omiomi mai, aemaise foi le tatou tautai ae. Like le page a le tautai ae. Ona faasoa mai lea o lou finagalo. Leaga e aoga, ua mafai ona matou forward ina atu ia i latou. O lea o le a tau faagasolo ai tulaga faapena. Ua mananao nei nisi, ua tatau ona faaauupega leoleo. Mo le silafia, e leai se faga e mafai ona fealuai ma le leoleo. E i ai le faga e taatia i tua o le keli o le taavale i lalo o le Tulafono. Ou te manatua foi sa ou faatalanoaina a o i ai foi i le isi vaega faasalalau, na ou faatalanoaina ai ia malu o le Malo. O lea la ou te manatua mai ai le vaega lea o le Tulafono. Tusa e tasi le faga, ae i tua o le boot o le taavale. A, ia, matau mai la e oe le taimi foi lea, lea ua osofai ai la oe ia le leoleo e le tagata i le au leai ni mafaufau tulou le faafofoga a Samoa ma le au le aoaia lea e peto i luga o le aualatele. Ia, o le a le taimi e toe oso ai le leoleo i fafo, alu tatala tua o le keli, sei ae i luga le, a. O le mau la lea ua lea e tau aumai i le taimi lenei, pe ua le alagatatau loa ona faaaupegaina nai leoleo, aemaise lava la ni latou tamai faga na e tuu i autafa, pei o tama la i Amerika. O le a sou finagalo? O le tulaga lea ia, vaai la i ai i le tulaga lea e i ai le tatou atunuu, aemaise la le atunuu lenei o Niu Sila. I le le a toe foi lava lau tala i le vaega sa fai atu, mamao le tofa Niu Sila. O le uiga o le faamatalaga, pe leoleo pe a, ae loto alolofa, e le o manao leoleo e tupu se faalavelave. Pei o le mafuaaga foi lena na ala ai ona faatagaina le faga, ae tuu i tua i le tele o le taavale. E le o mamao, e le o manao i ni faafitauli. A o le taimi la lenei, a au latou ia a o faataunuu le tatou polokalame, e pei ua tatau ona faaaupegaina nai leoleo. E aoga foi le puipuia o latou, ia leaga e, o le mea e tatau ona fai. E taua, e taua, aemaise lava foi manatua o polokalame faapenei, aemaise Ofisa Faasalalau, so o se Ofisa Faasalalau, o i latou lava foi e tele ina taimua i le faalauiloaina o tulaga faapenei, aemaise foi o le uunaaiga o poloketi faapenei. O le tausaga lea na tea nei, aemaise o le tausaga i ona tua atu, 2019, lea sa faia ai se maliliega foi lele a le Matagaluega o Leoleo ma le tele lava foi o kegi i totonu o Niu Sila, o le a surrender mai a latou ia laau malosi. O le a fai se polokalame faapena foi lele o le a aumai uma. Lea na i ai le fale leoleo foi lele lea na break in atu ai le maula foi lele alu uma ma faga. Ui o lea, manaia le manulauti ma le agaga o lea polokalame. Ia, ae talu ai, o le vaiaso lenei, tolu lava incidents faamauina i le va lea na fai ai taugafana tagata nei ma tamaiti nei aemaise foi o nei tagata faapea ma nai malu o le Malo, aafia ai ma le soifua. Lucky, a ua i ai lava isi cases ua uma ai le soifua. Ua uma ai le soifua o malu o le Malo, o lea foi e toatele i latou o faafofoga mai. O au foi faapena lou lagona ma sou vaivaiga, ae ta te le i o e fai le malologa ona foi mai lea i nisi o tatou updates. O au e faapena sou lagona. Ua tau i ai lou manatu, pei lava ua tau loa manaia. A. Faaauupega leoleo. Ona faaauupega. Peitai, ua tatau foi la ona matuai mataituina le aoaoina foi o leoleo i le mea e tau o le decision making. A, i le faaiuga, the last minute decision. A, aua e leaga ta te musu la i le mea lea o le tatala atu o le avanoa, ae se taimi faataupoe. A, Ia, e mataulia foi lau Afioga Asiata, so o se tagata e leoleo, kaka i Niu Sila, a, se tagata leoleo ua faamanuiaina i mafaufauga lelei, a, e fai le faaiuga lelei, ia ae le i ae le i faapa le faga. O le ituaiga mea lena, ia ou te iloa o le vaega lena lea o le a oo mai leoleo, pe a faapea e talia e Niu Sila le ta tala lea e fai atu, e tatau ona faaaupegaina leoleo. Ia, manatua, leaga o au ou te tu i vaega e lua. E toe faafoi lau tala i le vaiaso i ona tua atu, lea sa i ai le case lea sa maliu ai isi Initia foi lea, tama Initia lea na, lea na faga foi e leoleo, vaeane faaaogaina ai le laau malosi. Ae fai mai le faamatalaga, ina ua fesiligia, manatua leoleo, e i ai option foi lea o le tuu i ai o le K9, le taifau foi lea. Ae ina ua maea ua maliu si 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 alii, leai le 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 tagata lea, le Initia lea i Papatoe. Ina ua maliu, ae fesiligia atu le Matagaluega o Leoleo pe aisea ua fai ai lea option a, instead foi lele e tatau ona faaaoga se isi vaega e. O le foi ae na fesiligia la le taifau lea. Pe aisea na le ave i ai le taifau aua leaga fai mai na vaai atu pei e tu mai ma se agaese, se mea maai, po o le a le. Ae fai mai le tali, manatua ia silafia foi e tatou, ou te iloa e tau le fiafia ai le au Samoa i le tali lea. Ae sau le tali, o le leoleo foi le maile, tulou lava. O le tali lena na tali mai. Fai mai le tala le tali lea, e popole foi ia i se aga i le K9 i le taifau. I te ua alu atu uma mai le ola. Ia aua leaga e i lalo o le Tulafono o le leoleo. Ia le ia le taifau, taifau. Ia a o le uiga la tala, e i lalo lena o le Tulafono, ae faamata i lalo o le aiaiga o tagata soifua. E ese foi mea a le auvaega. A, ui o lea, Tagaloa, ona o le taimi, fai sau saunoaga faamavae ia i le tulaga ona taole fai sina ta tamai break. Musika, aua e te alu ese, ona ou toe foi mai laia lea, ia tatou toe faasoa i tulaga o le vaega o lo o talanoaina i lenei taimi. Faafetai Asiata i lenei foi vaega o le afiafi, ae le gata foi i lea o le mamalu o le tatou atunuu, ae le i tuuina atu se faamavaega i lenei foi vaega o le afiafi, matua e aemaise le mamalu o le tatou atunuu, na ona toe faufautua atu lau polokalama i lenei vaega o le afiafi, a o se lua ma le sa o le susuga ia Asiata. O le saogalemu o totonu o tatou aiga, o tatou lava tama ma tina, o uso ma tuafafine. O le isi vaega lea ua ta vaai ai Asiata i le taimi lenei, ia la ua makamaka faatasi lava tama ma tina ma fanau teine ma, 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 ma latou alo tama i aka ma vaega faapena. O le isi vaega lena ua amata ona le saogalemu. Ma le isi vaega foi aga le, o le alo tina e fai ana feau, a la ua togi le telefoni i le tamaitiiti e tausi kama le tamaitiiti lea faatoa 2 tausaga pe 5, tusa o lea ua tausi kama le, le, le telefoni. A la ua alu tina, a, foi mai laia lea la ua mu le vaivela po ua mu le auli. Pei o le vaega lena lea e popole ai lau polokalama a le Moana TV ia po o le tautai ae nei vaega i le afiafi, matua e o le saogalemu o tatou aiga o lo o i outou aao. Faatasi ai lea ma sau faamatalaga i lenei vaega i le afiafi ma le outou auauna Tagaloa Joseph Afa nei foi vaega i le afiafi. Faamalulu atu, o le a se gagana ua le tautamalii i la outou faafofoga po ua sala la outou faafofoga, ia, e Laitiiti le tagata, tulou, ae matou te matua atu i ina, o i ina o le a magalo so matou leo. Tatou toe feiloai i se taimi o i luma, ia soifua ma ia manuia. Ia, faamalo, toatele i latou, Ruta Lui Fuimaono, Susuga ia Masame, ia, le susuga i le Tofa i le Matua Faiva, Su'a Lopeti, ma le falefa, falelua o le aiga Sa Tufuga, aiga Sa Su'a, ia, lea e mafuta mai foi po o le afioga ia Antola Uena, ma le latou vaega. Ia, Junior Luuga Iefata Leipen lea faamalo mai lau susuga Superman. Faafetai Iefata, alofa atu ia oe ma le aiga toatele. Momoli foi le agaga faamalo ma le agaga faafetai i lau susuga. Ae ou te iloa foi o le a toe maua se isi laolao e te faaavanoa mai. Ia, ta te talatalanoa ai foi e tusa ai o nisi o otootoga o mea o tutupu i Samoa, ae le gata i lea, ia, o aga a tagata o lo o fai i lenei vaitau. O lea ou te fia antau ai foi mai, ona ou faaalia atu lea ia te outou le iuga o le tagata lea e faia tulaga leaga ma faaoolima i nai a tatou fanau iti ma le au upu faafaigofie, pule le uma. Lea na tulai mai o i Peretania. Ioe. E uma la au foi mai, faaali atu ia te oe le iuga o le ituaiga tagata faapena, matuai faamoamoa e lona toalua, ae i ai le auala nei e fai ai. Ui o lea, faafetai tele le afio mai ma le tala mai o aao, manuia la asiga o totoe o lenei afiafi, ia aualiitia foi e le Atua lou alofaiva, tiute foi o lenei afiafi aemaise o le alo atu i le weekend. Ia, faamalumalu aao alofa o lo tatou Tapaau Sili i le lagi, po o fea lava foi e laavasi i ai lau fetalaiga Tagaloa. Ia, malutia i aao alofa o lo tatou Matai Sili i le lagi. Toe foi mai faaauau le tatou polokalame. Ia, mo le taimi nei, ia lea ua faatofa atu le afioga ia Tagaloa. We'll be right back. Soifua Samoa, manuia tele fuafuaga a lenei vaega o le weekend. Fa soifua. Lea la ua fai lau faatau i le tupe lea na aumai i le Talofa voucher. I lau alu faatau ma mea ou te manao ai i le voucher. Faafetai foi si au whanau i le lafo mai o le Talofa voucher ua maua ai le faatau ma le meaai o lenei aso. Ia alofa atu. Tautua ma le auaunaga a le Maota o Samoa Service Station nei Tuanaimato. Matou te utuina lou taavale ma le tele o nisi o matou auaunaga eseese. Ae le gata foi lea, matou te siakiina foi lau taavale. Matou te sapalaia foi suauu mo lau taavale. Afai foi o vaivai pao lou sa, aua la e te popole, matou te sapalaia foi le ea mo lau taavale. Mo lou nofo silafia, muamua, tape lau taavale pe a utu. Lua, tape lau telefoni i le taimi e utuina ai lau taavale. Ma le vaega mulimuli, manatua foi, e matuai faasaina lou taumafa tapaa i nofoaga faapenei. Maota o Samoa, o le Maota mo Samoa uma. Matou te fiafia e auauna pea mo oe Samoa. Faafetai le afio mai. We'll see you again. God bless. Ia, toe faatalofa atu Samoa i lau sila faafofoga i lenei vaega o le afiafi. Taimi o le uati, lea ua toe 16 minute ona ta lea o le itula e 7. Ia, i le taimi a matou nei i Niu Sila. Ia, malo lava le onosai, malo le lava papale i lenei vaega o le afiafi. Ia, ou te iloa foi o lea ua faasolo ina maea faigalotu a i latou i Samoa. Ioe, ou te iloa lea oi, ua leva ona tea faigalotu a Samoa. Ia, a o matou foi i Niu Sila nei, ia o le tulaga lena lea ua i ai, faagasolo lava foi ia i le taimi lena. A o Ausetalia, aua ou te iloa o Brisbane ma Sydney pei lava e 3 itula ia e tuai ai latou. Ia lona uiga, o lo o tau faamaea lava foi nisi o galuega ma i latou o lo o galulue i lenei taimi, ia seia faamaea lenei aso. Manatua, o le toe ta lenei, o le toe aso lenei, aso Faraile. Ia ona faamaea ai foi laia lea o lenei vaiaso i lavasiga, ae le gata i lea o tiute ma faiva sa feagai ai. Mo oe la lea na atoa le vaiaso e faigaluega, ia ou te iloa e te le o toe popole. i lau taga, ioe, tulaga foi o le pay lea o le a sau. Ia, ae mo oe lea na faatoa faigaluega nei. Ia, o le a tele lava se galuega e fia faia ai mo outou. Ia, a Sole ma Lavea ma le tou mafutaga, malo le onosai, malo le faatoatoa, a John Sagato, ia ma le toatele lava matauina, toatele o tatou luga o le tatou polokalame. Ui o lea, a le o toe tele se taimi, toe 15 pe toe 10 minute maea le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Faatalofa atu ai a faapea o lea faatoa e maua mai le tatou polokalame Tautai Ae ma Asiata. Malo le faatoatoa, malo le onosai, malo le lavapapale ia te oe. O a mai lenei afiafi? Ioe, kau feoloolo le malulu a matou i lenei aso. Ioe, ua kau feoloolo le upu moni lava, ua mafai ona kau fealuai ma soka mitiafu. Ia, ae mai le la vaiaso ma le amataga o lenei vaiaso, oka, ua uma ituaiga faapupuu. Ioe, ua le iloga se vaega e te faapupuu, totonu o le iaafu, totonu o lou, lou lava ofu foi lele, le jumping sao, sao i le loo matua Savaii. Ia, ua le iloga se ituaiga jumping e fai i le taimi lenei. Ia, ae ui o lea, malo lava le lavapapale. E alu le tatou malologa, faafetai foi i le si ou uso ia fetalaiga ia Tagaloa Joseph Afa, aka Joe. Joe Afa. Manatua le tagata lea sa faa-Superman i komeso foi a le tatou soifua maloloina i Samoa. O le matua lelei lava o le break dance a le tagata. Ioe. Ia, ae o tatou uma e sau lava le faki pe a oo ina fai le toalua. O la la ua tilitili alualu si ou uso ona e i ai foi le polokalame, ia e fai ai o ia ma fofoga o lenei afiafi. Ui o lea, o lea tatou te i ai i nai otootoga o tatou tala aemaise foi o mea o lo o tutupu. Ia, sa tutupu, ma o le a tutupu. Ia, aemaise, o lea na tatou talatalanoa i tulaga la lea o le saogalemu, aemaise foi o le soifua maloloina, saogalemu lelei o nai tatou malu o le Malo, aemaise o Niu Sila nei. O le finauga tele la lena lea ua i ai. Manatua foi, o lea ua maea ona faamatuu e le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le latou Matagaluega aemaise o le Faigamalo, 2.75 2.75 miliona tala Niu Sila. Ia, i lalo o le polokalame foi lea, polokalame faaolaola po o le toe fuatai a le kegi lea a le mongrel mob. E ese foi le tele o tusitusiga aemaise foi o fekogiaiga. Ia, ua mapuna mai ai ma maunu mai ai talu mai le tulaga ua faamatuu 2.72, 75. Ae ui o lea, o lea la ua sau ai ma le fesili lea i le taimi lenei, ua maualuga le numera foi lea faatusatusa ia i latou o lo o mataituina le tulaga o faalavelave tutupu tau laau malosi, 44. Lona uiga, e 22 faalavelave i le tausaga. 44 for mo the last 2 years. A o tatou i ai la i le toe aumaiga o le mataupu lea, pe ua le alagatatau ea ona faataga loa nai malu o le Malo e feoai la ma ni latou tamai laau malosi na, tulou, ia po o le fana po o le faafaigofie. Ia, omiomi mai faaali mai foi sou finagalo. Manaia foi, faaali lou finagalo. A e lagolagoina, aumai au mafuaaga. A faapea foi la e te le lagolagoina, ia, faailoa mai foi po o le a le mafuaaga e te le lagolagoina ai lea foi faiga. Ioe, e taua. Ia te au, a e fesili mai i so'u loto ia na o au lava ia, faa le tagatanuu foi o Niu Sila, ia ua leaga o tatou ua tailua tatou citizen Samoa koe tafaofao i Niu Sila. Ae fesili mai la, ia, a faapea o le a faatupulaia ma maualuga le tulaga o faalavelave faapenei e muta ai ma afaina ai le soifua o nai malu o le Malo, ou te ioeina. Upu moni lava, ou te ioeina e au mo le saogalemu. Ia aua leaga e le faapea la e fealualuai saoloto le isi maula i fafo o ma lana tamai fana vaeane le faafofoga a le atunuu, ia ma pule saunoa lea o ia ia e faapapa. O lea foi na osofaia e leoleo ia Tai West, ia ina ua lipotia mai foi i le weekend na tea nei, ia ni faapapaga faga, ia, faaaogaina o le laau malosi. Ia, aua o tatou e taisualua lava finagalo o le toatele. Atonu e toatele foi nisi e faapea, ah, se o tatou o tagata kerisiano. Ioe, tatou te kerisiano uma lava. Ae i ai foi le tulaga laualuga o matafaioi o le kerisiano, o lou tu lea e puipui lou aiga, ia puipui lava foi ma lou lava foi saogalemu. O le vaega la lena e tilotilo foi ma le faaeteete i ai. Ia, ae tatau foi ona silasila i le isi itu, aua leaga o le toatele o leoleo lea ua amata ona hire e le atunuu o Niu Sila, o tatou tagata mai le Pasefika. O le upu moni lava lena. ua matuai saofakilagi ia. O se a se a kau vaai se leoleo palagi. Ia, o le fiafiaga lena o lota loto, ona o le faaaogaina tele o i tatou ma tama fanau a le Pasefika. Ia, omiomi mai la lou finagalo i lalo o le tatou page o le Tautai Ae, e faaalia mai lou finagalo, po o le, pe ke ioeina, ia, po o le tulaga foi e te lē lagolagoina ia lea vaega. O le isi tatou tulaga, pei la ona ou fai atu lau tala, ou te iloa po o lea ua maua e le tatou, se i tau sue atu le aka lena o le maula, lea na lipotia mai i tatou tala mai e le BBC News mai Egelani. Ia, ua matuai fiu si tinā lea i amioga a lona toalua. Ia, ma ua taitaia loa e le tinā ia amioga a le alii lea la e fai, a o le matutua foi o tagata, ia o la e fai ana i si ala fanau, a, laiti e toalua. A, oka oka, e se le popole. Ia, o le mea la ua tupu, o lea la ua uma ona molia i le faamasinoga ma ua lau le iuga o se tinā. Susugu moe. Susugu moe, matua faasuka e le tinā le vaivela. A, faasuka le tatou vaivela ae liligi ai i foliga. Oka oka e. A, ia, na matua, o lea la ua faailoa solo mai luga o upega o tafailagi. Ia, e ese la le tulaga lea ua i ai solo atoa le tinā le falepuipui. E fai lava le amiotonu a le Tulafono. A, e fai lava le amiotonu a le Tulafono aua leaga e le avea lena vaega e avatu ai ma le faatagaga foi lele ia i tatou tatou te faia ai le faauma o le soifua o le isi tagata. O lo o i ai le Tulafono. Ui o lea, ia, ou te iloa foi ua matua loto lava lea tinā e, e nofonofo solo atoa i le, ia la ua tuli lona faasalaga. A, ia la ua tuli lona faasalaga i le tulaga aloaia o le Tulafono i lana soligatulafono. Ia, a ua maea ai foi ma muta ai ma le soifua, ia, o lona toalua, po o le toeaina. Ae aua e matutua, o le toeaina ma le loomatua. Ia, se taimi faailoa atu i luga o le tatou screen, ia, le vaega lea aemaise foi o si tinā sia. La la ua alu ia e tuli nai ana ia, a, pei o le gagana a le aualii lea e masani ona, ia la ua alu ia e tuli nai ana mea. A, ia, ae talofa ai i le fanau, ia, aua o lea foi ua uma le soifua o le tama sa ia faataunuuina nei tulaga ma nei sauaga faapea. Lea o le a tuuina atu i luga ia le ata o le a le tinā lea lena. O se mafine mai Peretania, Europa. Lena, a tonu la lena, lea ua solo atoa. O le uiga ua ala ai ona ou aumaia, ona o lea e tau feagai ma le tele o nei faafitauli e tutupu mai Samoa. Faafitauli tonu lava lea, mo le sauaina o nai a tatou fanau iti. Ia, ua le tapa la le tinā i le Tulafono, ia aua leaga e i ai le mea foi lele a vili e le tinā le Tulafono, e fai mai le faamatalaga e o atu lava e uma toe teuteu lelei, ia e tele lava foi ina talitonuina le tala a le toeaina faapea e fai tala faatupu le fanau. Tulaga na o mea faapea. Ia ou te iloa e tupu i inei, e tupu foi i Samoa, aemaise lava la si o tatou atunuu. Aua la se i o atu la, o atu la leoleo foi e tama ia e faatoa taitasi vaiaso, tailua vaiaso ae o e suesue. Ia e le umi lava ona o atu tavai mai e toeaiina. Fai mai, oh, ia outou malamalama o le kinikiki lena o le mua i le pepelo, e le faapea e talitonuina. O lena kinikiki faatoa sau foi, ioe, na alu foi tafao i fea ma fea ma fea. Ia ma seetia atu ai lava. O le mea la ua tupu, ua matua le lava le loomatua lea. Ia faatalitali loa i le taimi e moe ai lana susuga, ia, ma saa ma le taga suka, apa suka i totonu o le kipoki vaivela, ia ae matuai liligi ai, tulou le faafofoga a Samoa. O le lipoti a le falemai, mafua le na um, mai tolu o vae fa, tolu kuata o le tino atoa ma foliga, na matua faatamaia. A o le siliga ogaoga, ona o le suka lea ua melt i totonu o le vaivela. Ala, o mea o le tama na sili ai na tigaina. Ui o lea, ia, avea ia o ni lapataiga, avea ia foi o se toe fafagu, o se faamanatu ia te outou ma tatou uma o matua, aua o le tatou galuega e fai faatasi. Ia, taatia ia ia i Samoa aua ou te iloa, ou te upu moni lava, ia ailoga e o se solo tetee i le faa, ioe, faamalosiauina aemaise foi o i latou o lo o tupu mai ai sauaina i lenei vaiaso. Ou te le o talanoa atu ni mea ua tea. O le vaiaso lenei. Ia, aveese la o tatou mafaufau, aua ou te iloa e mamao lava se tulaga o se alu ai o se solo tetee. A o le upu moni. Ae na ona ou talanoa atu foi faapea, leaga o lou agaga ma lou loto, ua tatau ona alu se tetee i ia mea. Ua tatau ona savavali. O vaega tonu lava la ia, e tatau ona tutū mai ai, e omai e matua faaali le tetee. O le mea la lea e tupu, i le umiga mumu falo faapenei o lenei, a, Ai la i tatou i tua nei o Pakatua, lea ua matuai sasao ai faaafi ma le amioga lea le toatele. Ia aua foi leaga o lea e le o mautu se faigamalo. A, o lea e le o mautu tonu se faigamalo e mapu i ai. E ui lava foi o le tulaga o le Matagaluega o Leoleo, ia ou te iloa na matua pisi lava, ou te iloa toeitiiti leoleo uma, ou te iloa po o le moa atu o le afa o pasene o leoleo Samoa e tumutumu i tai i le falefono. Ia aua leaga o le tulaga lena lea e i ai o le usuai e tausi le filemu, puipui le saogalemu, ae sasao faaafi ai loa ma le faiga a le isi toatele. Ia, talu le umi ona fetosoa'i faapautololoi tulou ia mataupu o lo o tauave nei. Tatou polokalama lena aemaise o le tulaga foi o le tautua a le tatou Blue TV i lenei vaega o le afiafi ae le gata foi i lea. Ia, o le tautua mai lava i le Aso Gafua seia faamaeaina i aso Faraile o vaiaso taitasi. Aua ne i galo ia te oe le ET Live i le aso a taeao. Tele le tusi lea ou te faalogo lea e talanoaina. Ioe, aemaise o le apili a lea, o le taimi na fai ai le tusi a lea. E te maua uma. Ia ma le atoaga o le tolaulauga o lenei aso, atoaga i lona faamaioioina, ia, leaga e ese le malie o fetogiaiga na, o le a le au ai le talanoa a le tautai ae, ae ese le malie o fetogiaiga ma le felafoaiga ma le aotelega o folasaga lea sa faataunuuina i le aso lenei, ia, i Tiafau i le Ofisa Faamasino o si o tatou atunuu o Samoa. Ae o le tautai ae lena ma le polokalame aemaise foi e fai ai lou leo ma fofoga taumolimoli o le matou ofisa faasalalau nei, Blue TV, ia ma le Blue Wave, le Galu Moana TV, ia ma le Moana TV, matou te faapai malu atu ai, ia i lo outou paia aemaise foi o lo outou mamalu Samoa. A o le a se tautua le a'ua'u, ia, e poto le tautai, ia ae au lava ina pisi le gataifale. Matua atu i ina le auaunaga a lau fale faasalalau nei, aemaise o le tautai ae ma Asiata. Malo fai o le faiva. Faamagalo se lamaga ua sala, ua le sopoutu, ia o se gagana foi ua le tautamalii, ua paopapa i lau sila faafofoga i lenei vaega o le afiafi. Ia, tatou lafo ia i nuu e leai ni tagata o soifua ma feola ai. Ia, ae tatou sagai ane ai o le tai, ave i luma lo tatou vaa, aemaise o le sa folau o Samoa, aua ne i o tatou tepa i tua ma o tatou toe tau tagotago ma ta i tua le tili e pei o upu o failauga. Ae sagai ane ai o le tai, ia, ma tatou seusilasila agai manuia o le Atua, o la e faatalitali mai ia tatou le auala, a o le tuai lava o tatou. Ia, a faamaea atu ai ma se tautua a le tautai ae, ia, aemaise foi o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Manuia le sagai atu i le weekend. Mo outou le faia faafiafiaga, eva fiafia, eva faatamalii, eva faatausala, aua e te fai mea ita. Afai ana e alu atu e leai sau uo, toe foi lava oe i le fale e leai sau uo, ae aua e te alu atu fai lau force five, aua o le mea lena e tele ina vevesi ai le mea. Ia, aualiitia e le Atua le alofaiva foi o si o tatou atunuu, aemaise o matou i Niu Sila nei, faaiuga o lenei vaiaso i faafiafiaga, o faamoemoega, o nisi o faaipoipoga i le aso a taeao, o i latou o lo o ufitia i le ao pogisa ona o le malaga a le maliu ma le oti, faamaise le agaga o le Atua. Ia, tatou sauni lea i le Sapati paia o le Atua i le Aso Sa, ia e tumau lava lona viiga ia te ia. Ia, o le tautua lena mo outou, faamanuia tele toe taimi o lenei afiafi, uo ma paaga o le tatou Blue TV ma le tautai ae, eu ae loa laia lea o le pattern le gali. Tago loa laia e like, love, ae share le tatou polokalame. Ia manuia faasausauga o lenei afiafi, Asiata Falemalu Pio Vaoliko. Faasoifua ia. S Squad, baby. Rex, J Sam's. Let's go. Oh, say I'm say you are complete to me, I get you. By the way that you move and the way that you smile. Say, oh my Dorima, baby, you be giving your hand, I'll take you anywhere. You give me something that I never had. Cause you care, but about to me and the family. Say, why you waiting for me to talk to you? Yeah, I'ma listen what you say, yeah. Tokuva ine kamea, yeah. Te ona nei au tō dirty wine, girl, dirty wine, yeah. Say, tama ine no te pai toki rau, say, ooh.